Aḥric la restauration d win i iḥeḍren daɣen di ṛṛeḥba-agi-ni, yiwen gar-asen, isem-ik? Nabil, restaurant Bilal. Nabil ixeddem akka deg restaurant Bilal, txeddmeḍ akka-agi-ni lmakla n Leqbayel, neɣ anda i d-tezgam daɣen-ni? D acu txeddmem? Alors, nekkni, on représente restaurant Bilal. On est sur 3391 rue Bilal. On est juste à côté de une ruelle après de Jean Talon. Près de Saint-Michel et Jean Talon. D acu lmakla i txeddmeḍ? Ben, nekkni, on est spécialisé deg lmakla n Leqbayel ɛla kulli ḥal, algérienne en général. Mais nxeddem seksu, dewwara, buzelluf, mais beaucoup plus nxeddem leḥwayeǧ n Leqbayel. D acu tettwaliḍ ɣef ṛṛeḥba-agi-ni i xedmen akka ass-agi? Nɛam. Ṛṛeḥba-agi-ni, timlilit. C'était ma deuxième fois participer à l'événement-agi. Ça m'a vraiment fait plaisir. Ḥawla, finalement, ḥawla yid-neɣ gin la dayini. Kul yiwen d acu ixeddem. D ayen yettenkurajin mliḥ mliḥ. Ncallah nuɣal ad nimɣur mliḥ tnasa n Leqbayel, d ay ɣur Montréal, ncallah. Ncallah que du réussite, ncallah, pour toute notre communauté. Tanemmirt, afud igerrzen i kečči daɣen. Tanemmirt-nwen, mreḥba yes-wen ɣur-neɣ.